Pun modern, pun dengan teknologi. Nika kan masih menarik dia. Masih ada daya tariknya gitu. Ngiring sanggra kalanguan warna miwah suksmaning lukisan wayang Kamasan Bali. Ring dija sabilang sudih kuas dados mamargi nyujur jendela ka alam hayal sane nglangenin. Lukisan puniki nenten ja wantah karya seni kemanten, sakewanten pamargi rohani sane nglintangin aab jagat miwah mitologi. Antuk warna-warni sane nglimbakang saking palet, lukisan wayang Kamasan nguripang malih tokoh-tokoh klasik saking wiracarita pawayangan. Nyihnayang kakuatan miwah kawicaksanan ipune, soang-soang detail nyihnayang akeh pisan carita miwah filosofi sane prasida kresepang ring asiki sentuhan. Rahajeng nyanggahang pamargine nglintangin lukisan wayang Kamasan ring genah cerita matemu warna lan karsa matemu rasa ring panggung imajinasi lukisan tradisi Bali. Wayang Kamasan. Nama tiang Made Sesangka Puja Laksana. Tiang lahir ring Kamasan. Niki tiang ngwarisi lukisan wayang Kamasan. Sane mangkin tiang kantun melestarikan lukisan wayang Kamasan niki. Sejarahnyane lukisan wayang Kamasan wenten leluhur ne dumun ring abad 17. Ke wenten tokoh saking riki, Banjar Sangging riki, sane mawasta I Gede Mersadi. Karena nika, kepiawaian Gede Mersadi nika, awalnya nika, kacingak oleh Ida Dalem Raja Klungkung abad ke-17 punika, raja nika sangat kenten terkesan antukan karyannyane becik. Waktu nika mengkarya Patih Maudara, Raja Klungkung punika ngicen asal ketemu sareng ragane di Maudara, Maudara kan digelar Maudara. Awalnya punika lukisan puniki nak anggena ring pura, anggena persembahan untuk dekorasi pura punika. Sane dumun, ngaryanin lukisan Kamasan nika sami nganggen bahan alam, bahan alami nika, karena durung kena pengaruh teknologi. Kari nganggen warna alam, sakadi kuning nika nganggen batu pere, coklat nganggen batu pere, merah muda nika nganggen batu pere, terus warna biru punika nganggen daun taum warna biru nika. Warna hitam nganggen kenten mangsi, putih nika nganggen tulang. Nggih, tulang kenten kepala bawi atau tanduk menjangan. Pakem wayang Kamasan nika kari tetep nika, datar nika, ten bervolume, ten apa, wenten gelap terang, ten wenten perspektif, niki datar. Wayangne di depan sareng wayang di belakang pateh kenten. Anatominya nika ten sekadi jelema nika. nih. Dari wénten metegelan, wénten. Nika kari nika dijaga karena nika merupakan wénten ciri khas wayang Kamasan nika. Dumun, nah, niki kan Gedé Mersadi niki keturunan dalang niki. Bapaknya, kakeknya nika dalang nika. Karena sering nyingak wayang nika dah ada kénten band karya di media datar. Saya tercipta wayang Kamasan. Nggih. Cerita-cerita, makanya nika karena keturunan dalang kan ceritanya nika pewayangan sekadi Ramayana, Mahabharata, Sutasoma, Tantri, pewayangan. Napi Brayut gitu. Ke dari pewayangan cerita awalnya. Karena peminatnya emang sering nika peminatnya kan niki menurut juga nika ring peminat saking lokal nyama Bali nika ya nika cerita anggéna napi ring merajan ring pura Adi Parwa nika déwa-déwa ring perumahan Ramayana, Mahabharata gitu. Kalau saking luar sané romantis gitu. Ramayana.